Che maitei rory ndéve g̃uarã che angirũ, mba'épa reimemi hína. Ñañepyrũ jeýma péina peteĩ semána pyahu ikatu hag̃uáicha jajepy'amongetami ñandivekuéra ko Ñanderuete ñe'ẽ porãitére. Ha afelicita umi tapichakuéra okompartía káda día a través del Facebook, WhatsApp, diferentes medios okomparti ko Ñandejára ñe'ẽ porã. Así que jasegíne jajapo upeichaite káda día ikatu hag̃uáicha heta ñande rapichápe ohupyty ko Ñandejára jehovasa por medio del estudio de su palabra. Ko árape akonsiderase penendie ko el apóstol Lucas ohai va'ekue, capítulo 4 versículo 20 al 22. Jesús ko'ápe oĩ gueteri la tupaópe hína pe sábado ohoramoguare ha he'i ñandéve péicha, Ha omboty jey pe kuatiañe'ẽ ha ome'ẽ rire peteĩ tembiguáipe, Jesús oguapy ha opaite oúva guive Ñanderuete rógape ojesareko hese. Jepe iñinteresánte, oñatende hese hikuái, omaña hese hikuái. Upérõ Jesús oñepyrũ he'i ichupekuéra, Ko árape oikóma ko ñe'ẽ pehendu ramóva. Ha versículo 22 he'i, Ha opaite ohendúva guive iñe'ẽ ovy'aite hendive ha oñe'ẽ porã hese he'ívo, Ndaha'éi piko kóva José ra'y? Moõgui piko kóva oguereko tánto arandu? Kóvango José ha María ra'y ha membýnte, mba'éicha piko kóva la iñaranduete? Mba'éicha rupi piko la omyesakã porãite la Ñandejára Ñe'ẽ? Ha peikuaa mba'épa Jesús la oñe'ẽ con poder la palabra de Dios, pórke ha'e oĩ he'i ñandéve lleno del Espíritu Santo. Ha pe Espíritu Santo ojevaléramo ñanderehéngo la ñande ñe'ẽ og̃uahẽ porãve pe ñande rapicha yvypórape avei. Upévare che angirũ, ko árape che roanimase ñande avei ñahendu hag̃ua káda día. Ha pe ñahendumíva pe mba'e porã ñakomparti. Pe notísia vaíngo pya'eterei oñemosarambi ha nameméi ojapo porã ñanderehe. Ko notísia porãitépe Jesús ou hague Onase ñande rayhupápe, oikove ñande rayhupápe ha omano ñande rayhupápe ha ojupi yvágape ñande rayhupápe. Upéva upe notísia porãgui ñande reiporã ñamog̃uahẽ ñande rapichápe. Así que ñakompartimína kóva ko mensáhe porãite ñande rapichakuérandi pe jaikohágui. Ame'ẽ ndéve che aguyjevete ekomparti haguére ko Ñandejára mensáhe porãite ótro ñande rapichándi ha ko árape Ñandejára tanemoirũ tanderovasa ha opaite mba'e ejapóva tosẽ porãmbaite nde añuã guasu ndéve g̃uarã. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.